Bueno amigos, nuevamente aquí. Hoy les voy a mostrar cómo cambiarle el rotor y los frenos de adelante de un Chevy Cruze 2014 1.8, pero es lo mismo para 1.4. De hecho, desde el 2011 hasta el 2015 son básicamente lo mismo. ¿Qué vas a necesitar? Vas a necesitar líquido para limpiador de frenos, una porra, martillo, la herramienta para comprimir el caliper, un ratchet. Necesitar copa 10 y copa 15, una extensión, un cable para sostener el caliper cuando lo soltemos, un hueco de copas por si algo. Aquí tengo la 15, un destornillador flathead y las partes que las compré son TRQ. Es mi primera vez usándolas, no recibo ningún patrocinio o nada de parte de ellos, simplemente es lo que voy a usar hoy. Bueno, lo primero que tienes que hacer es montar el jack. Yo ya lo monté. Yo lo pongo siempre ahí, le pongo un 2x4 con madera. Y ahora vas a necesitar o la pistola o el mismo carro tiene lo que nosotros llamamos una cruceta para soltar los tornillos. Yo uso esto y esto es una copa 19. Entonces vamos a soltar los tornillos. Listo amigos, entonces ya bajé la llanta, como pueden ver. ¿Qué vamos a hacer? Ahora vamos a soltar el caliper, pero primero vamos a soltar estos dos tornillitos que están acá. Esos se sueltan con la 10. Oh, perdón, primero vamos a soltar este cablecito que es la línea del freno, el líquido de freno. Vamos a poner la 10 acá. Vamos a soltarlo. Lo tenía en apretar. Ok, entonces ahora sí, lo montamos ahí. Hacemos fuerza hacia arriba, ahí ya soltó. Y ahora soltamos este, pero un poquito nomás, solo como para que nos deje bajar el caliper. Entonces, ok. Y ahora soltamos este por completo. Ok, este llamadito lo podemos sacar. Sacamos el tornillo completo. ¿Verdad? Salga todo, tenemos acá. Podemos bajar ese ahí, pero esa parte sale completa. Entonces, vamos a soltar este que ya lo teníamos desapretado un poquito. Vamos a soltarlo todo. Cuidado porque una vez soltemos este tornillo, esa parte completa sale y no queremos que se nos caiga y nos ale el... Ok, lo único que voy a hacer es soltar este, jalarlo hacia atrás. Y yo cojo este cablecito que tengo acá, ¿verdad? Meto esto por acá y lo colgamos ahí, pues como para que no nos estire la línea de líquido de frenos. Ahora vamos a coger la 15, ¿verdad? La 15 y vamos a soltar este tornillo que está acá y este tornillo que está acá, que son los que nos sostienen el otro pedazo del caliper. Pero primero vamos a sacar las pastillas que están acá. Si quieren usan un destornillador de pala. Estas y las sacamos hacia un lado, ¿verdad? Como ven, estas pastillas estaban bastante rostizadas ya. Este carro duró parqueado mucho tiempo y por eso se pusieron las pastillas así. Yo le meto el destornillador aquí porque voy a cambiar el rotor, pero si solo fueras a cambiar la pastilla, entonces no es que lo hagas solo con la mano para que no vayas a dañar el rotor. Ok, entonces vamos a sacar estas pastillas. Estos son las pastillas que hay por fuera. Sacamos esto tiene unas abrazaderas aquí de metal
los frenos que compré vienen con ella, entonces las vamos a cambiar. Es recomendable cambiarlas siempre, pero no siempre vienen los frenos con esto, entonces lo puedes limpiar con un cepillo de aluminio. Esta vez vienen, entonces pues no hay necesidad de cambiar. Vamos a poner aquí la 15. Vamos a sacar el de abajo primero. Mira, vamos a hacerle fuerza. Ya lo siento este. El de arriba vamos a necesitar la extensión, si no nos va a quedar muy incómodo. Vamos acá. Este caliper yo en realidad siempre lo cuelgo aquí arriba, pero para que pudieran ver, lo cogí acá, pero me está incomodando un poquito, la verdad. Yo siempre lo cuelgo aquí arriba del amortiguador. Pero bueno, ya lo logré soltar. Vamos a acabar de soltar estos tornillos que están acá. A ver si ya los puedo soltar a mano. Todavía está un poquito duro, entonces vamos a seguir sacándolo otro poquito más. Perfecto, ahora sí. Está un poquito duro ese, no sé por qué. No debería, pero bueno, es que sí, está saliendo. La mano. Me gusta mostrar todo porque hay videos que se saltan partes y uno, hay veces como que hay cosas que uno trata de hacer y uno lo ve en los videos de YouTube y todo es tan fácil y lo va a hacer uno en la vida. No sé, algo pasa y se complica. Entonces yo lo hago así, pero pues si quieren adelantar, pueden adelantar la parte que necesitan. En realidad solo soltar. Esto para sacar este caliper. Listo. Ahora lo que hay que hacer es, vamos a soltar este tornillo. Como pueden ver, él tiene un tornillo que es T30, no sé si la pueden ver bien. Ok, entonces vamos a soltar ese tornillo. Sale fácil, lo sacamos, ¿verdad? Ok, lo ponemos aquí al lado y aquí cogemos y le metemos un porrazo a esto para sacarlo. Usar el rotor que compramos, les mostré al principio, ¿verdad? Que viene ahí, vamos a sacarlo. Miren, él viene como con una grasa, no sé si la puedan ver ahí. Esa grasa hay que limpiarla. Entonces, lo que yo hago es que lo meto en la misma caja, ¿verdad? Y con el líquido de frenos los dejamos alrededor. Y con el trapito que les mostré también al principio, solo lo limpiamos. Y luego le hacemos lo mismo adelante cuando lo tengamos montado. Entonces simplemente lo vamos a meter, vamos a cerciorarnos que ese huequito case con ese huequito primero, ¿verdad? Importante. Ahora buscamos el tornillito otra vez y lo metemos. Metemos el tornillo. Yo siempre lo aprieto a mano, todo primero. Y ahí ya después, cuando ya no puedo más, ya uso mi rache. Y una vez apretado, pues más o menos le doy un cuarto ahí y otro poquito y ya. No necesita mucho. Pero listo. Y vamos a cuadrar los tornillos. Los tornillos van ahí. Ok, entonces, bueno, entonces yo ya monté los tornillos que estaban acá, como les estaba mostrando ahorita. Los metí a mano y ya no los puedo apretar más, entonces voy a seguir haciéndolo con la 15.
yo la hago suave hasta que ya no pueda. Cuando ya siento que hay resistencia, le hago una y luego hacer otra. Y ahí ya lo dejo. Aquí lo mismo, aquí ya apreté con lo que pude, sin fuerza. Y le hago un cuarto y luego hacer otro cuarto y ahí lo dejo. ¿Listo? Entonces, a este freno le echamos a limpiarle líquido de brake port cleaner, y con el trapito limpiamos todo el residuo que hay acá, y así nos queda perfecto. Listo. Entonces ahora sí que vamos a hacer, vamos a soltar estos dos tornillitos, simplemente los jalamos, lo limpiamos, y este kit que yo compré ahí venía con la grasita. Yo ya puse el lado derecho, por eso está abierto, pero ¿qué hacemos? Le aplicamos acá grasa a estos tornillos, los lubricamos y lo volvemos a meter. Ok, vamos a hacer lo mismo con este, ¿verdad? Lo limpiamos y le echamos grasa. No tiene que ser cierta cantidad ni nada, entre más le eches mejor, más lubricado queda el tornillo. Y lo metes ahí otra vez, ¿verdad? Ahora soltamos esto de acá, lo soltamos y echamos un poquito de líquido de frenos acá para acabar de... Ya se me está acabando, pero bueno, me alcanzó para lo que necesitaba. Esta parte hay que comprimirla, entonces la vamos a comprimir con la herramienta que tengo acá. Entonces, ¿qué hacemos? Hay una herramienta más sencilla de usar, yo la tenía, no sé qué se me hizo, pero básicamente lo que hacemos es meter esta parte aquí adentro Ok, entonces vamos a ponerlo aquí otra vez un momento mientras ponemos las pastillas. Ok, entonces estas pastillas traen este cosito de metal, como les había dicho. Si no lo traen, pues tendrán que reusar las mismas, pero el truco es póngalo primero en la mitad y húndalo de acá de la mitad y luego le hace presión a los lados, porque hay veces si trata de meter uno primero y luego el otro es más complicado. Entonces lo pone acá en la mitad primero y pone aquí en la mitad y le... perdón, estoy haciéndolo al revés. Sí decía, ok, ya. Pone en la mitad los dos, lo hunde y le hace, se ayuda con estos y ya.
Ok. Ahora las pastillas que venían en la cajita. Ustedes van a ver que viene una con un cosito de metal. Estaba atrás y esta estaba adelante. Entonces lo que hacemos primero es meterlas de esta manera. Siempre las meto así. Le hago presión hacia abajo. Y las empujo hacia adentro. Entonces las meto de lado, presión hacia abajo y la empujo hacia adentro. Y esta igual. Las metemos de lado. Se nos presiona hacia abajo. Ahí, presiona hacia abajo. Y si necesitamos un poquito de ayuda, nos ayudamos con nuestro alicate acá de pronto para ayudarnos a que nos entre este ladito de acá, que hay veces se nos puede complicar un poquito. Tiene unas paticas acá. ¿Sí? Y ya quedaron nuestras pastillas, muchachos. Ahora sí, soltamos esto nuevamente y montamos nuestro caliper. Vamos acá un poquito estos tornillos para que nos entren. Buscamos nuestros tornillos, los alineamos, damos los tornillos con los dedos hasta donde más nos deje a mano para no ir a dañar la rosca. Luego este tornillo es un tornillo 10. ¿Verdad? Buscamos nuestra copa 10, que uno en la mecánica todo se le pierde, pero aquí está nuestra 10. Empezamos a apretar con la mano hasta que, bueno, ahí abajo vamos a necesitar, ya, que aprieto un cuarto y otro cuarto después de que ya encuentro resistencia en el tornillo. Aquí nos toca sin la extensión. Vamos a hacer allá resistencia, un cuarto y un cuarto. Ponemos nuestro cable acá. Voy a enderezar la dirección del carro. Ok. Bueno, muchachos, pues en realidad eso es todo básicamente. Aquí ya solo voy a montar estos tornillos y aprieto con la pistola bajo el gato y eso es todo. Si tienen alguna pregunta, si hay algo del video que no entendieron o que quisieran que les explicara, déjenmelo saber. Les agradezco, denle like al video si puede su ayuda. Y como digo, yo seguiré montando videos, muchos más videos sobre estos carros, desde frenos hasta el tiempo
cadena. Déjenme saber si hay algo que necesiten y con mucho gusto. Que tengan un excelente día. Dios los bendiga.